Hace miles de años, cuando el Olimpo aún olía a fuego celestial y los mares no conocían la furia de Poseidón, existían criaturas más antiguas que los mismos dioses. Seres alados, etéreos, que caminaban entre los humanos sin dejar huella, pero que alzaban la voz, y los mortales caían de rodillas. Eran las sirenas, pero no como las imaginamos hoy. No tenían colas de pez, ni vivían entre arrecifes. Eran hijas del río Aqueloo y una musa celestial. Algunos dicen que de Melpómene, musa de la tragedia, otros afirman que fue Terpsícore, musa de la danza. Sea cual fuere la verdad, lo que sí es seguro es que nacieron del cruce entre el arte y la furia de la naturaleza. Las sirenas originales eran mitad mujer, mitad ave, con plumas doradas y ojos tan profundos como el abismo. Pero lo que las hacía únicas era su canto. No era un simple sonido. Era una melodía que tocaba la memoria de los dioses. Cada nota traía recuerdos del caos primigenio, del primer rayo de luz, del primer dolor, del primer amor. Incluso Apolo, dios de la música, evitaba escucharlas, porque sabía que quien las oyera jamás volvería a ser el mismo. Pero entonces, ¿cómo pasaron de ser criaturas aladas y sagradas a las temidas y sensuales habitantes del mar? Para entender eso, debemos hablar de una traición tan profunda, que incluso las olas aún susurran su nombre. Todo cambió un día en que la tierra se estremeció, y el cielo pareció contener la respiración. Perséfone, hija de Deméter, caminaba entre flores silvestres, rodeada por sus amigas. Las sirenas. Sí, ellas eran sus protectoras, compañeras de juegos, risas, secretos. La acompañaban siempre, entonando cánticos que hacían florecer los campos a su paso. Eran la melodía viva de la primavera. Pero entonces, sin previo aviso, la tierra se abrió como una herida, y de sus entrañas emergió una sombra montada en un carro negro como la noche. Era Hades, señor del inframundo, dios de los muertos, y había venido por ella. Las sirenas gritaron, volaron, intentaron detenerlo. Sus cantos se elevaron al cielo, buscando a los dioses. Pero Hades era imparable, y Perséfone fue tragada por la tierra. Deméter, diosa de la cosecha y madre de Perséfone, enloqueció de dolor. Buscó a su hija por cada rincón del mundo. Cuando descubrió la verdad, su ira fue inmensa, pero aún más grande fue su desprecio por aquellas que fallaron en protegerla. Las sirenas. Deméter, con los ojos llenos de furia y lágrimas, las maldijo. Si no pudieron salvarla con sus alas, que pierdan el cielo. Si sus voces no bastaron para detener el rapto, que sus cantos condenen a quien los escuche. Desde ahora, vagarán eternamente, entre la espuma y la sal, sin alma, sin redención. Y así, sus alas se transformaron en escamas, sus cuerpos en híbridos de mujer y pez, y sus cantos, en trampas mortales. Fue el inicio de su condena. El mar las recibió como hijas bastardas. No eran suyas, pero tampoco pertenecían ya al cielo. Cuando las sirenas cayeron al océano, el mundo contuvo el aliento. Las aguas se agitaron, los vientos cesaron, y el primer atardecer tras su caída fue completamente silencioso. Ya no tenían alas. Las plumas se habían convertido en escamas resplandecientes, y sus piernas en colas serpentinas que brillaban bajo la luna. Pero su voz no desapareció. Se volvió más poderosa, más peligrosa. El canto que antes bendecía los campos, ahora maldecía a los navegantes. Ningún hombre podía resistirse. No era solo belleza, era nostalgia, dolor, deseo de regresar a un hogar que jamás conocieron. Escuchar a una sirena era como revivir el amor más profundo, y también la pérdida más trágica. Por eso muchos marineros, al oírlas, no se tiraban al agua por lujuria, sino por desesperación. Los antiguos decían que sus voces no eran solo música, eran recuerdos de vidas pasadas, ecos de lo que tu alma más anhelaba. Un canto tan puro, que hacía que los hombres eligieran morir, antes que vivir sin él. Las sirenas no lo hacían por crueldad. Era su castigo.
Su canto era un grito ahogado, una súplica, una eterna pregunta al cielo: ¿por qué nos abandonaste? Pero el Olimpo nunca respondió. Y fue entonces cuando los héroes comenzaron a cruzarse con ellas. Durante siglos, las sirenas fueron el terror silencioso del mar. Los barcos naufragaban sin que nadie entendiera por qué. Solo se encontraban mástiles rotos, ojos abiertos flotando entre las olas, y una melodía lejana que aún flotaba en el aire. Pero entonces llegó él, Odiseo, el hombre al que los dioses no lograban destruir. Astuto, bendecido por Atenea, temido por sus enemigos, amado por su tripulación. Cuando emprendió su largo regreso a Ítaca tras la guerra de Troya, Circe, la hechicera, le advirtió: en tu camino habrá voces que te llamarán. No son mujeres, no son ángeles, son abismo disfrazado de canción. Si las oyes, te perderás. Odiseo, terco como solo los héroes pueden ser, no quiso evitar su destino. Quería oírlas, pero vivir para contarlo. Así que ordenó a sus hombres que se taparan los oídos con cera, y que lo ataran al mástil del barco. Y cuando el barco se acercó al reino de las sirenas, el mundo volvió a detenerse. Las voces comenzaron suaves, como un susurro. Odiseo, héroe de la guerra, hombre de 1000 nombres, ¿no quieres saber lo que los dioses te ocultan? Él gritó, lloró, suplicó que lo soltaran, prometió oro, gloria, todo, pero sus hombres no lo escuchaban. Las sirenas lo miraron con asombro. Nunca nadie había resistido su canto, y en el fondo de sus ojos, por un instante, hubo tristeza. Odiseo las había vencido, no con fuerza, ni con espada, con voluntad. Y las sirenas, sabiendo que su canto había fallado por primera vez, comenzaron a desvanecerse. No eran eternas. Su magia estaba ligada a su poder, y su poder, a su voz. Cuando las sirenas vieron a Odiseo alejarse, cuando su canto ya no pudo quebrar ni un alma, entendieron lo inevitable. Su tiempo había terminado. Y entonces, cumpliendo una antigua profecía, una de ellas, la más bella, la más trágica, se lanzó al mar desde una roca afilada. Su cuerpo se hundió lentamente, mientras el mar se teñía de rojo, y su voz se disolvía en burbujas. Dicen que su alma se transformó en una isla, la isla de las sirenas, un lugar donde aún puede escucharse un eco, muy débil, casi imperceptible, como si el viento recordara lo que fue. Las demás, al ver la caída de su hermana, no lloraron. Las sirenas no lloran, cantan, y fue en ese momento que entonaron su última melodía. No para los hombres, ni para vengarse de los dioses, sino para recordar quiénes fueron. Aquel canto no atrajo barcos, no causó muerte, solo trajo paz, porque las sirenas ya no querían que el mundo las temiera, solo que el mundo las recordara. Desde entonces, su presencia se volvió más rara. Ya no cazaban en cada ola, ya no buscaban venganza, solo esperaban, en las profundidades, a que algún corazón humano fuera lo bastante puro para escuchar su historia completa. Pero hay una leyenda, una que casi nadie conoce, una profecía que dice que algún día, cuando el mar y el cielo vuelvan a unirse, y el canto de las sirenas sea escuchado sin temor, ellas volverán a su forma original. Muchos creen que las sirenas son un invento de marineros ebrios, que no existen, que son metáforas, historias para asustar o seducir. Pero los viejos navegantes, los que han surcado aguas donde la brújula tiembla y la luna parece cantar, ellos saben la verdad. Dicen que hay noches en las que el mar se queda completamente quieto, ni una ola, ni una brisa, y en ese silencio absoluto, una voz emerge, lejana, rota, como un suspiro entre las estrellas. No es música, es memoria, es la voz de lo que fuimos, de lo que amamos y perdimos, de lo que aún nos duele, y no entendemos por qué. Esa es la verdadera esencia de las sirenas. No son monstruos, ni diosas caídas, son el reflejo de nuestro deseo más profundo,
y de nuestra herida más antigua. Por eso su historia jamás morirá, porque mientras exista alguien que ame con todo su ser, que pierda, que busque respuestas en el horizonte, una sirena seguirá cantando. Y tal vez, solo tal vez, algún día el mar, el cielo y los hombres volverán a reconciliarse. Ese día, las sirenas no necesitarán cantar para ser oídas. Serán libres, serán eternas, y su leyenda vivirá por siempre.